Kerea meda na cuva sobu ena masu. Keimami tacake vei kemuni na Kalou ena bogi ni siga daidai. Keimami tacake ena yalo e vakavinavinaka ni keimami kila ni o ni neimami Kalou. Keimami vakadeitaka tale ga ni o ni Kalou dina. Kaya na nomuni tamata o Mosese, o cei tale na Kalou ena tautauvata kei kemuni? Ni dau dokai ni o ni vakavinavinakataki vakaiukuuku ena savasava, ni sa dau cakacaka mana tiko. Na bogi edaidai Turaga, keimami lako mai na duidui ni colacola keimami dui colata. Keimami vakabauta ni keimami na lesu ena nomuni vakacegu. Duidui na ivalu keimami dui valuta, keimami na suka ena nomuni qaqa. O ni na saravi ena loma ni rara vinaka oqo, me ra na kila Turaga ni sega tale ni dua na yaca e rawa ni rawa kina na bula, na yacamuni ga Jisu. Vosota saka na neimami malumalumu. Bokoca na neimami ivalavala ca. Turaga na Yalo Tabu, ni kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa, me keimami raici kemuni, me keimami suka tale katoa ena matamuni. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ena bogi ni siga daidai ni da mai sota ena loma ni koro vakaturaga oqo kei Dratabu ena bula vinaka ena bogi ni siga daidai. Au sa veikidavaki saka tiko ena loma ni vanua vakaturaga vei ira na gone turaga na taukei na vo. Ni vakarorogo tiko mai valagi kei na marama na radini vanua, ni bula vinaka. Na sa vakalevu na nomuni tokona tiko mai na cakacaka ni nomuni dela ni vanua, na kena mai vakalotutaki na vanua vakaturaga o Navo me ra lesu vei Jisu. Sa veikidavaki saka tale tiko ga vei kemudou na iliuliu ni yavusa e lima ena loma ni nodatou koro. Vinaka vakalevu sara na kena tokoni tiko na cakacaka ni veivakalotutaki ena loma ni macawa oqo. Veikidavaki saka vei kemuni na veiliuliu ni veimatavuvale, kemuni na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na isolisoli ena bogi ni siga daidai. Veikidavaki saka tale tiko ga vei kemuni na veitiki ni yago i Karisito. Ni kidavaki saka tiko mataqali, turaga na ivakatawa. Vinaka vakalevu na raivotu, vinaka vakalevu na yalodina, vinaka vakalevu na kena sagai tiko me vakavatukanataki na ka e lesi kemuni mai kina na turaga na dela ni vanua vakaturaga Navo. Ni kalougata saka tiko kei na gauna ni nomuni veiqaravi. Ni bula vinaka na veidau ni veiqaravi, na veitiki ni yago i Karisito. Ni bula vinaka na gole mai na veikorokoro tale eso ena veiyasai Nadi. Ni tiko rawa ena bogi daidai. Au sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ga ni noda iliuliu na Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura, ni sema tiko mai ena bogi daidai. Au vakabauta ni Kalou ni veiyasana kece ga, na Kalou ena sotavi kemuni ena vanua duidui cava o ni vakarorogo tiko mai kina. Sa ikava tiko ni bogi, na bogi nikua. Eda vakavinavinakataka tiko kina na Kalou ni solia vei keda na bula, bulabula vinaka kei na draki meda mai qaravi koya kina ena bogi ni siga daidai. Ni se bera tiko ga niu vunau vei keda na bogi nikua, au via talanoataka ga e dua na italanoa. Me rawa ni veivuke wale tiko ga na noda rogo ivunau ena bogi ni siga nikua. Dua na italanoa au rogoca ni dua na matavuvale e sega ni kila na Kalou, sega ni kilai Jisu. Qai tiko i kea e dua na gone na yacana o Joni. Ia o Joni dau veitokani tiko vata ena dua na nona friend tiko, e dua na cauravou, dua na gone lailai rau taba vata. Ia ratou dau lai lotu na vuvale oya. Dua na siga sa kaya vaqo na cauravou ko e ratou dau lai lotu tiko na nona matavuvale vei Joni. Joni, daru na lako nikua i valenilotu. Taroga o Joni, na cava lai caka i valenilotu? Na Sunday school. Na cava na Sunday school? Ena dau dua ga na noda qasenivuli ena talanoa tu mai vei keda, keda na qai vakarorogo tu. Sa mani rau gole na veitau qo. Rau lai Sunday school na siga oya. Na ka ga e tukuna na qasenivuli ni Sunday school, e dua tiko na nomuni tokani na gone, o ni sega ni raici koya, o koya e raici kemuni. O kemuni ni, na vanua kece ga ni toso kina, e voleka tiko vei kemuni na nomuni itokani oqo, na yacana o Jisu. Na gauna kece ni nomu dredre, kaciva na yacana. A ga na itukutuku e tomika rawa mai o Joni. Na mataka lailai ni siga tarava me lai vuli, lako ga o koya e mata ni valenilotu, lai kaci tu i kea, Jisu, o Joni qo. Gole lai vuli. Dua na mataka se baci lai ripoti tu ena mata ni valenilotu, Jisu, o Joni qo. Lade yani gaunisala o Joni qai namuraki koya e dua na motoka. Kakamusumusu na sui ni yagona. Sa lai davo tu ena valenibula na ICU. A ratou lako yani na vuniwai dau ni veisele, ratou raici koya. Sa na sega ni dua na veisele na caka rawa. Na yagona sa mavoa sara ga vakaca, na sui sa kakavuruvuru. Dabe toka e yasana o tinana. Tagi toka, sa waraka toka ga me cavuka na icegu nei Joni. Qai ratou kurabui na vuniwai ni sa dua na rogo ni sa semasema tale mai na sui. Ra kurabui ni sa duri cake na cauravou oqo. Sa bula. Qai tarogi koya, na cava e yaco? Voleka sara ga ni cavuka na noqu icegu, e kaya o Joni. Au qai raica ni sa curu tu mai e dua na turaga vakaisulu vulavula, qai kaya mai vei au, Joni, o Jisu oqo. Ni bera tiko ni vunau vei keda nikua, au via tukuna vei keda oqo na wekamu voleka duadua ena gauna ni nomu dredre. E rawa ni ra biliraki iko kece na wekamu voleka. Kalou oqo ena sega ni rawa vakadua ni na biliraki iko. Vei keda era sa mai kacivi na noda itubutubu, turaga, marama. Tukuna o koya, rawa ni luve ni yali na luve ni laione. Rawa ni guilecava na tina ni gone na luvena dina. Kalou oqo ena sega ni rawa ni biuti iko vakadua mo na lako tu vakaluve ni yali. Kaya o koya, ni o na kaci mai, au na rogo yani. Ni o na tagi mai, au na kaya, sa i au oqo. Jeremaia 33:3. Dou tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika levu e dredre me kilai, dou sega tu ni kila. Na vanua vakaturaga sa kau na vo vei keda yadudua. Na Kalou oqo e voleka tiko vei iko ena veigauna kece ga. Noda lesoni ena yakavi nikua e tiko mai na ivola ni Veiyalayalati Makawa. Na imatai ni Veigauna, wase 4, na tikina ga e 9 kei na tikina e 10. Qo e dua na italanoa, e rua ga na kena tiki ni Vola Tabu. E talanoataki kina e dua na cauravou. Au wilika vei keda na noda lesoni. Matai ni Veigauna wase 4, tikina e 6, tikina e 9 kei na 10. A sa yalo vakaturaga cake vei iratou na tacina ko Jepesi. Ia na tinana sa vakayacani koya ko Jepesi, ni sa kaya, au a vakasucumi koya ena rarawa. A sa masuta na nodra Kalou na Isireli ko Jepesi, ka kaya, mo ni vakalougatataki au vakaidina, ka vakalevutaka na noqu yasana. Ia me tiko kei au na ligamuni, ia mo ni tarovi au mai na ca, me kakua ni vakararawataki au. A sa vakayacora na Kalou na ka sa kerea ko koya. Au na wilika na kena iVola Tabu vavalagi. And Jabez was more honorable than his brothers. And his mother named him Jabez, saying, "Because I have bore him in pain." Now Jabez called on the God of Israel, saying, "Oh, that you would bless me indeed and enlarge my territory, that I may would keep me from harm, that I may not cause pain." And God granted him what he requested. Na italanoa oqo e talanoataki kina e dua na vakatokayaca. Dua na marama a kunekune qai rarawa, rarawa tu ga mai na nona kunekune, marama ni Isireli, me yacova ni sucu. Na gauna e sucu kina qai vakayacani koya ga na tinana me yacana o Jepesi, se kena ivavalagi means sorrow, se vakatubu rarawa. Qai gauna qai vakilai koya cake mai kina o Jepesi, sa ra label taki koya tu me o vakatubu rarawa, se o vakasecudru, se o kauta mai na rarawa. Sa yaluma tu na nona bula na cauravou oqo ena veigauna kece, na vanua e veimaliwai yani kina vata kei ira na nona itokani, era sa biliraki koya baleta na yacana o Vakatubu Rarawa. Qai masu o koya vua na Kalou. Qai dua na ka qai cavuta o koya, Turaga, ni vakalougatataki au vakaidina. Bless me indeed. Ni vakarabailevutaka na noqu yasana, enlarge my territory. Meu kakua ni qai vu ni rarawa. Ia meu dewadewa ni vinaka vei ira na Isireli, qai kaya na iVola Tabu. Qai vakaio, and the Lord granted his request. Nikua au na via vunau tiko ena dua na ulutaga lekaleka ena yakavi edaidai. Na Kalou e rawa ni veisautaka na draki o lako curuma tiko. Ke so na draki o sa sega tiko ni o taleitaka, na Kalou rawa ni veisautaka na draki ya ena bogi edaidai. Draki ni dravudravua, Kalou rawa ni veisautaka mo vakalougatataki. Na draki beka ni tauvimate, na Kalou rawa ni veisautaka mo bulabula vinaka. Na draki ni sega ni dua na ka, Kalou rawa ni veisautaka me vuabale na ka. Au vakawilika tiko na lesoni qoka, au qai vakataroga e yaloqu, na cava e kauta mai kina na Kalou? Baleta kaya tiko o Paula vei Timoci ni sa i koya na Kalou e vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, na vakatavuvuli ena ka dodonu, me yaco kina e dua na tamata ni Kalou, ni sa vakarau tu ena ivalavala vinaka kece ga. Qai kauta mai na Kalou na italanoa lelevu baleti ira na Isireli, na italanoa kei Eparama, Aisake, Jekope, na italanoa kei Tevita, me qai cigi tu mai loma e rua ga na tiki ni Vola Tabu me talanoataki kina o Jepesi. Nikua, niu sa masumasu tiko qai tukuna vei au na Turaga, qo na ivunau mo na lai vunau kina, baleta o yau rawa ni veisautaka na draki era sega ni taleitaka tiko. Kalou rawa ni vukei iko ena bogi edaidai. Ka rawa ni veisautaka na nomu bula. Dua na marama qai qiri tiko mai vei au nikua, tukuna, italatala, daru vakavinavinaka vua na Kalou. E cava? Na vula sa oti au a qiri yani ni sa biubiu tu na neitou ta. Sa lai dua tale tu na marama. A biuti keitou vakaveitinani, lima tu na gone. Na bogi sa lesu tale mai o koya. Sa mai kere veivosoti. Kila ni veileqa kece e sega ni rawa ni walia na tamata. Na leqa kece e dau saravi kina na Kalou. E sega tale ga ni dua na leqa me sega ni rawata na Kalou oqo. Jope ena idavodavo ni tauvimate ni sa tarabi tu na mosi ni mate kei na ka e vakayalia. Yali kece na luvena, nona tamata, nona manumanu, yali kece nona ka vinaka, wili kina na yagona bulabula vinaka sa yali. Qai vola o koya na Jope 42:2. Au kila ni o ni sa rawata na ka kece ga. Sega ni dua ena tarova rawa na veika ko ni sa nanuma. O yau a susu mai dua na vuvale dravudravua. Na tamaqu e yava ca. Ca tu na yavana, qai tu vakanakoro. Ni dua e yava ca me qai tu vakavanua, sega ni dua na ka vinaka e rawata. Na noqu bula au qai vakilai au cake tiko mai, au sa bula voli tu ga ena kerekere. Lako vei talailai me dua mai na kedatou tavioka. Cici vei nei, kerea mai me dua na medatou suka. Sa dua na ka na kena mosi. Sa vuli tiko, sa sega ni saumi rawa na icurucuru. Au a qai lai vuli tu e dua na koronivuli kai Idia i Nausori, Sarasawati. Au qai vaitikotiko mai tiko vua dua na ganequ, koya e dau meimei tu dua na vale ni kaivalagi i Suva. Na ganequ qo sega ni kila tale o koya e dua na ka me baleti au, kila ga o koya meu bula tiko. Kila na gauna ya se 8 na dola dua na macawa na isau ni meimei. Au qai suka ga na vuli na yakavi. Au sa savata na noqu, dua tu ga na uniform. Sava na uniform, lili, se qai via mamaca ga, sa tekivu ya yani. Me rawa ni'u dara tale na mataka. Sega na ivava. Dua tu ga na bag ni Air Pacific. Kabasu tu na kena zip. Sega ni dua na ivodovodo, dua mataka lailai, au sa taubale sobu i Domain Road, na vanua tiko na ganequ qo mai Suva, lako yani vaqo na valenilotu Katolika, taoni me ra qai kele mai na basi, meu sa qusi dabedabe, me rawa ni lomani au o draiva meu vodo free Nausori. Gauna ni nodra vasigalevu, ra kedra pasal kakana, o yau i veiquawa, meu kana quawa, baleta ni sega ni dua na isau ni kequ vasigalevu. Na draki qo kau a curuma tiko mai. Au sega ni beitaki rau na tamaqu kei na tinaqu. Au marautaka na noqu matavuvale. Dua na gauna au tukuna vei tinaqu, na, kevaka kau kece mai na marama i vuravura, wili kina na ranadi mai Peritania, meu digitaka na tinaqu, au na digitaki iko ga. Baleta ke sega o iko, au sega ni mai vakila na vinaka. Keitou tu dua na vale vakaviti qai turu. Na loma ni dau tau binauca, o na lako yani neitou vale, karua ga ni dua na matabani e tu i kea. Baleta na veituru kece e dau biu kina na bowl, na beseni, na vokete, ko era ka vakalomana me ra ciqoma na turu. Dau lako yani vaqo neitou vale, na gauna ni toniuca na qai raica ira sa ra qiri dramu, du, du, du. Ya na vokete, na beseni. Vaka tu dua na matabani. Neitou taunamu dau dua tu ga na taunamu vakacula tu na neitou na. Dau yakavi ga vaqo sa tukuna na tamaqu, lai beti drau ni uto mada mai. Me pestaki kina na vanua e kabasu. Ni o na raica neitou taunamu e lailai nomu raica na isulu, levu ga nomu raica na drau ni uto. Ya na vanua au a curuma mai o yau. Sa dua na ka na kena mosi. Dua na gauna au lako mai na makete, au suka tiko mai na vuli, qai vaqo vei au dua na ovisa, Satini. Boy, iko rawa ni colata na kequ isu tavioka ina sova, au qai saumi iko. Niu rogoca na vosa saumi iko, au kaya mai. Vakaliliga ga noqu bag, qu colo mai na kena isu tavioka. Kemuni na veiwekani, ke o se bera ni kila na mai Nasova, e a vaka au cola tavioka yani Nadi, meu colata sara i Votua Levu. Colo, au sa kila saumi qo, saumi. Lai tauca ira na tavioka e nona matanivale. Tatara o koya nona taga qai soli vei au e 5 na sede. Au sa raici koya tu, kila au cavuta qo dua na vosa, au na sele nikua, na ovisa au tu cake tu koya e mataqu. Ya na dravudravua a curumi tiko mai. Sa oti na vuli, au sa lai tu na koro, au sa lai basa tu na makete, 7 na yabaki. Noqu dau volivolitaki tu na makete. Kemuni na cauravou, na goneyalewa. Dua na siga qai au raica e dua na rarama. Na gauna au raica kina na rarama oqo, sa tukuna mai vei au na rarama oqo ka, na nomu veimataka e tiko oqo vei au. Au sa tatakube sara ga i kea, meu sa muri Jisu. Liuliu ni mataveitokani na koro, au liuliu ni mataveitokani ni tabacakacaka, au liuliu sara ni mataveitokani na wasewase levu o Bau, e au Tailevu taucoko. Ra qai veigoleyaki na cauravou, na goneyalewa, au sa kila qoka e rawa ni veisautaka na noqu bula. Au sa qai mai curu na mataivalu, na loma ni bai ya. Dua na gauna au sa tekivu na isoqosoqo lotu. Au lako yani Ovalau. Caka na veivakalotutaki. Keimami qai lotu vata na Siga Tabu, dua na hall levu ni lotu Wesele tu i kea. Au sa study tiko, au raica koya na turaga koya vakacolata vei au na isu tavioka. Sa curu mai, sa lotu tiko o koya. Au sa vaqo, na turaga sara koya vakacolata vei au na isu tavioka oqo. Oti na study ya, 10 na lotu, sa ra lululu mai vei au, keirau sa lululu na turaga qo, au tarogi koya, kemuni ni ovisa? Io. Ni lewe ni matabani ni ovisa? Io. Kilai au vakacava? Au kilai kemuni. Au na talanoataka vei kemuni e dua na italanoa. Dua na gauna ni a tukuna vua dua na cauravou suka tu mai na vuli me colata na kemu isu tavioka mai na makete i Draiba, i Nasova. Qai colata o koya kemu isu tavioka, sa yaco i Nasova ni qai solia ga vua e 5 na sede. Tukuna o koya, au sa macala e dina se lasu. Sa o guilecava beka, au kaya, sa o guilecava, ia e dina. Ni kila na cauravou ko vakacolata vua na isu tavioka? Sega. Koya sara ga sa nomu qase levu tiko nikua. Au a nanuma vei au toka, au sega niu tukuna qoka niu cati kemuni. Au via tukuna ga ni Kalou dau vakayagataka na veika beci me rawa ni vakadinadinataka kina na nona kaukauwa. Na gauna qoka, au sa wavokita tu na vuravura. Mai na loma ni bai ni dravudravua oya, ka rau na Kalou rawa ni veisautaka vakadua na draki au lako curuma. Na loma ni neitou matavuvale, sa ra vakacakacaka vinaka na dui luvei keitou, makubui keitou. Koya e loya, koya e vuniwai, koya e turaga ni valu, koya e nasi. Sa dua na ka na Kalou rawa ni veisautaka na nomu bula. Na draki cava ni bula o raici iko sobu toka kina, na Kalou rawa ni veisautaka na bogi daidai. Ia na ka kece ena tekivu ena dua na vakatulewa. Everything starts with a decision, a quality decision. Me dua na vakatulewa donu. Na cava mada o cata tiko kina na nomu bula, Kalou rawa ni veisautaka na yakavi ni siga daidai. 2007 au vunau sara mai na Buckingham Palace. Au matai beka ni kai Viti au vunau, ka se bula kina na Ranadi. Mai na loma ni bai ni vale turu ya, loma ni bai ni vuvale dravudravua ya, na yaloka ni mata ni Kalou sa wanono tiko yani, sa qai waraka wale ga o koya na vakatulewa. Kalou rawa ni cakava e dua na ka levu ki na nomu bula. Kevaka ga o biuta e dua na vakatulewa. Na cauravou oqo o Jepesi, sa cata dina sara ga o koya. Na nona sa biliraki koya tu na nona itokani. Sa ra kacivi koya tu ga vakatuburarawa. Matai ni yatuvosa au via vunau kina na bogi daidai. Tukuna vaqo o koya vua na Kalou, "Lord, just bless me indeed." Turaga, ni vakalougatataki au vakaidina. Na Kalou oqo sega ni dau veivakalougatataki vakatikina, se vakavo, se vakalailai. Koya na nona veivakalougatataki e vuabale, e ka dina. Ke o vaqara e dua na ka dina e tiko ena vuravura oqo, na Kalou duadua ga. O iko vata kei au daru ka lasulasu. Baleta dua na gauna daru na yali. Tukuna vaqo na cauravou oqo, ni vakalougatataki au vakaidina. Matai ni ka, ni bera ni qai cavuta na cauravou oqo, vakalougatataki au vakaidina, qai kaya vaqo, qai kaciva o koya na yaca ni Kalou Isireli. Dua na Kalou sa rawarawa dina na Kalou oqo. Ni gauna ga o kacivi koya kina. Au a lako tiko meu lai bose Lautoka ena vica na yabaki sa oti. Keirau lolo tiko vakaveiwatini. Mani keirau lai vaicili tiko ena tanoa international ko tiko e Votu Levu ya. Keitou dau masumasu na 5 na veiyakavi taucoko. 5 na kaloko, au sa raica ni sa 5 na kaloko, au raici Radini ni sa moce tu. Au sa mani sega ni vakadreti koya, au sa masumasu ga. Au sa nanuma meu sa moce tu ga meu lako lai bose. Au lako mai meu mai break, meu kana vei McDonald's. Au kana oti, au sa raica noqu kaloko sa vo e 15 na miniti me 6. Au kila au sa bera. Au qai raica, kevaka au butuka vinaka na siviti me lala na gaunisala, au rawa ni donumaka na bose Lautoka. Au biuta sobu mai o yau na McDonald's ya, meu sa cici na gaunisala ya meu lako i Lautoka. Sikinala o yau meu pasitaka dua na motoka na Toyota Corolla e liu tiko vei au. Na gauna sara ga au sikinala kina, sa vaqo vei au na Turaga. Vakamalua, au sa break, au kila ni domo ni Yalo Tabu. Sega tale qo via vakatotolo, au sa guilecava tale ga na bose, au vakamalua. Na gauna sara ga au vakamalua kina na daku ni motoka oya, sa ceba tu mai dua na minibus mateni, qai namuraka na motoka koya e liu tiko vei au. Mate taucoko o ratou na minibus, na motoka koya e vodo tiko na, o ratou na tiko na motoka ya. Na minibus ya e taketetaki au mai, qai seva ga na tevoro niu kaciva tiko na yaca ni dua na Kalou. Ko na kaya na Aisea 59:1, 2, se bera vakadua ni bibi na daligana, rogoca, me rogoca na nomu masu. Se bera tale ga ni lekaleka vakadua na ligana, me na veivakabulai. Ke o nanuma tiko ni sega ni dau rogoci na nomu masu, tekivu na bogi nikua na Kalou sa na rogoca na nomu masu, ena kauti iko tani mai na draki o sega ni o taleitaka tiko qori. Tukuni vaqo ni qai kaciva o koya na yaca ni nona Kalou. Pasi tiko mai o Jisu i Jeriko, qai rogoca o koya ni dua kacivi koya, "Jesus, the Son of David, have mercy on me." Patimeo na mataboko. Qai tu vakadua na turaga qo mata ni dua kacivi koya. Tukuna o koya, lako mai vei au. Qai sasaga yani na mataboko oqo me yaco vei Jisu, qai lako vata na vosa era kaya, galu, mataboko. Qai sagai koya vei Jisu. Na gauna e yaco yani kina vei Jisu, qai kaya vaqo ko Jisu vei koya, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Tell me what you want me to do for you. And that blind man said, Lord, I want to regain my sight. Jesus answered, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial prosperity tonight. Just call on the name of the Lord. Kaciva ga na yaca ni Kalou ena bogi edaidai. O koya e voleka tiko qori vei iko, e au na isulu tokara, ka au talanoataki Joni kina. Joni, o Jisu qo. Cava mada o dau kaciva tiko na gauna ni nomu leqa? Leqa vakailavo, kaciva beka na money lender. Tauvimate, kaciva beka na vuniwai. E totoka kece ya. Ia dua tani ga ni dau walia na leqa na Kalou. O ira kece na tukuna vei Patimio, galu, mataboko, ra qai kurabui ni sa rai o Patimio. Ra qai kaya, sa rai o koya. Baleta na lewe vuqa ra lako tu mai kea, o Patimio ga e kaciva na yaca i Jisu. Au a lako tiko mai 1997. Au veivakalotutaki tiko mai na Buretu, mai Tailevu. Na iselai ko talanoataka tiko na bogi, koya mate kina dua na cauravou. Siga Vakarauwai, rua na siga Lotulevu, Vakaraubuka, au sega sara tiko ga ni moce na veivakalotutaki. Qai dua na keba e lako tiko au caka vuli tiko kina. Vakarauwai meu mai vunau i Ra, dua na program na matanitu. Ira kece na youth i Ra mera soqoni Rakiraki, lai dola vakamatanitu. Me dua na italatala e vunau kina, au meu lai vunau na mataka ni siga oya. Sa draiva sobu tiko mai na dua na motoka vou. Lako tiko na sere ni lotu. Qai sa on tiko na air condition. Niu sega tiko ni moce na rua na siga. Au qai vakilai au ga niu sa moce, sa biuta na motoka na gaunisala. Na gauna sa biuta kina na motoka na gaunisala, au kaci ga, Jisu! Na motoka oqo ni vakadua, ira kece na muri au tiko yani, era sa kila na tamata qo sa mate, ira na lako mai liu. Ra qai kurabui ni sa yaco na boto ni baba i Ra. Na motoka qai reverse ga mai vakataki koya i gaunisala. Au sega ni reverse taka o yau. Sa reverse ga vakataki koya na motoka. Baleta na gauna au sa kila kina niu sa na leqa, au qai kaciva, Jisu. Au curu mai tuba, au luvata na beleti. Au raica na motoka ni sega ni dua na drakusi lailai e tu vua na motoka. Au kaya vei Setani, cakava ga na ka o via cakava, Setani, ki na noqu bula. O na mai bulia tiko ga na noqu tuku ni yalo. Na veigauna kece o kotiva kina na taukuku ni yavaqu, ya na kemu kakana, Setani, ni na butuka tiko nomu qavokavoka. Kaciva na yaca ni Kalou. Sa mosi vei Jepesi na ka era vakatokayacataki koya kina. Qai kaya vaqo, sa qai kaciva o koya na yaca ni Kalou. Kemuni na wekaqu ena vo, ni kaciva na yaca ni Kalou oqo. Ivalu cava o valuta, dredre cava o curuma, kacivi koya, koya e voleka vei keda. E yawa tiko na isulu e dua tokara. Koya sega ni o kacivi koya me sega ni tu vua e dua na iwali ni leqa. Au lako yani na Seinjai, au sa lai sikova dua na sotia. Keirau veitokani vinaka, qu sa rogoca ni sa leqa na nona qavokavoka. Keirau dau veikacivi tu ga kai. Au sa lako yani na Seinjai, sa kaya vei iratou, via raica na turaga oqo. O, koya se bibi sara tu ga na nona tauvimate. Ni dou kauti mada ga mai meu raici koya. Keirau sota mada ga. Sa lako mai, au sa raica na wacalacala ni matana, sega, tamata qo sa lialia dina. Au sa mani vakatovolea ni rau dau veikece, au kaya, kai. A kaya mai o koya vei au, kai. A kilai au. Bula. Io, bula. Au lululu vua. Au tarogi koya, a cava mai caka i ke? Tukuna o koya, 8 siga gauna sara ga caka tu qo. Loma ni bai ni Kalou, sega ni dua na gauna e lusi. Nomu gauna vata kece kei na Kalou e vakaibalebale taucoko. Baleta o koya e tiko me baleti iko. Na ituvatuva oqo e tuvalaka tiko na Turaga, ni sa kila tiko o koya na cava o sa curuma tiko mai vakabalavu. Qai kaciva na yaca ni nona Kalou na cauravou oqo ko Jepesi. Dua na marama volai tiko ena iVola Tabu, na imatai ni Samuela. Oya na wati Elikana. Qai rua tiko na wati Elikana, o Penina kei Ana. Oya na lokataka tu na Kalou na nona kato ni gone. Veigauna ka sa dau loloma o Elikana, sa solia vua e rua na iwasewase ni vakacabo isoro, me vaka ga ni sa bau vakaluveni tu. A qai levu ga na nona vakadiloi Ana o Penina, na nona vakararawataki koya. Dua na siga, qai ratou mai vakacabo isoro i Sailo. Sa cici o Ana kei na icabocabo ni soro, qai kaciva na yaca ni Kalou oqo. Ke o ni sa raica vakaidina na rarawa ni nomuni vada, qai nanumi au na nomuni vada, soli vei au e dua na gone tagane. Koya ena sega ni koti ena kaliga, au sa na kauti koya tale mai vei kemuni. Qai soli Samuela vei Ana na Kalou, baleta na gauna ni nona dredre sa lai bu ni gone. Qai dolava na kato ni gone na Kalou, ni a kaciva ga o koya na yaca ni Kalou. Vica ni vakarorogo tiko na bogi nikua, a balavu tiko na gauna, sega na vakaluveni. 14 na yabaki. Ya na ka e biuta tu kina na italanoa kei Ana vata kei Sera vata kei Ilisapeci. Ratou sa bu ni gone, volai na iVolatabu, advance in age. Ratou sa pasitaka na kena marama. Ratou sa pasitaka tale ga na bu ni gone. Ratou sa tiko na loma ni bai ni wawa mate. 90 vakacaca na yabaki. Sa rawa tiko ga ni rogoca na kaci na Kalou. E lasu na tevoro, e lasu na tamata, e lasu o iko, e dina tiko na Kalou. Koya rawa ni rogoca ke o kacivi koya. O koya dou na kaci mai, au na rogo yani. Dou na tagi mai, au na kaya, sa i au oqo. Sa kaya na Kalou vei Eparama, vakatalai rau na veitena ni bobula qori. Sa sucu o Aisake. Kaya o Sera, au sega ni via raici rau tale na veitinani qo. Dua na ka na mosi ni yalo i Eparama, baleta na luvena ya o Isimeli. Tukuna na Kalou, rogoca na vosa nei Sera, Eparama, au na lai vakamatanitulevutaki Isimeli. Tawana na kedrau kakana, Eparama, vakarautaka na medrau saqa wai. Kila o Eparama se na tawa tiko na saqa qo, se na bera ni oti na sova kakana qo, rau sa na yaco i Ijipita. Sega ni macala na vanua cava beka rau mai cawiri kina. Sa mai vakavuna na maca ni saqa. Oti ni kakana, qai donumaka sara tu ga na vanua dravuisiga ca o Perisepa, Biasiba. Tu i ga sa sega ni qai dua tale na vunikau me rau vakaruru kina. Sega ni dua na vatu me rau vakaruru kina, kena iyaloyalo ni vatu oya. Na dravuisiga ca sara ga kei Perisepa. Sa lai duri tu e ka me cilavi koya mai na siga. Na yaloyalona me rawa ni vakaruru toka kina o Isimeli. Qai kaciva o koya na Kalou oqo, qai kaya, au sega ni via raica na mate ni gone oqo. Qai vosa mai na Kalou, na cava sa manati iko ka? What's the matter with you? What is your problem? Roqota na gone ena ligamu. Na gauna ga e roqoti Isimeli kina, Vola Tabu qai kaya, qai vakamatamatuataki koya na Kalou. Qai raica koya ni sa kacabote mai e dua na tobu wai. Na vanua sara ga davo tu kina o Isimeli. And the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. Vanua cava ga e kaci kina o Eka, na vanua tale ga e dua kina na tobu wai vou. Koya e tagica tiko ga o koya na lala ni dua na saqa. Ni tekivu na Kalou ena leqa oya, tekivu o koya na dua na milioni na saqa. Ni o kaciva na Kalou nikua, koya e walia nomu leqa, e vakarautaka tale na veimataqali leqa. Wali ni leqa koya e tu i liu. And Jabez called on the name of the God of Israel. Kaciva na Kalou ena bogi edaidai. Dua na soqosoqo lotu ya, yacana tu na lotu dravudravua. Dau via Jisu tu koya nodratou iliuliu. Tiko na nona gonedau. Dau so na gauna ratou lai qoli tu na gonedau. Dau tu cake tu ena o koya i vanua me vaka me o Jisu. Dua na gauna ratou sa qoli tiko na nona gonedau. Ratou sa kaci mai vanua. Turaga, e sega na ika. Kaya o koya, sudra ni valailai, wai titobu. Dou balata na matau ni waqa. Me vakamurimuri Jisu tu ga. Ratou balala na matau ni waqa. Ratou kaya mai, Turaga, e sega saka ga na ika. Kaya o koya, dou cabe mai, da qai dau liliwa. Ni o kaciva na tamata, o na yaco ga ki na liliwa, o na yaco ki na drava. Kaciva na yaca ni nomu Kalou. Na kena bogi edaidai, And Jabez called on the name of the God of Israel. Koya e se bera vodo ni sosovu se moce. Se bera tale ga ni bibi ni daligana me rogoca na noda masu. Mai tukuna vaqo ko Jona, na boto ni kete ni ika, qai kaya vaqo ko Jona, mai Etesi au a kacivi koya, qai rogoci au. Sa lai cavuta o Jona na vanua e davo tu kina, vanua e tu kina ya, o Etesi. Na vanua era sa lai wawa mate tu kina na tamata era sa cavuka na nodra icegu ni ra sega ni tu vata kei na Kalou. Mai Etesi. Sa claim taka o Jona ni sa tu mai Etesi. Qai kaciva na Kalou qo. Qai kauta mai na Kalou qo na ika, qai me luaraki Jona tale ena baravi mai Ninive. Kalou qo ena rawa ni sotava na ka o vaqara tiko ena bogi ni siga daidai. And he called on the name of the Lord. Kena ikarua ni ka, qai tukuna vaqo ko koya, na gauna e kaci kina, ni vakalougatataki au vakaidina. Just bless me indeed. E sega ni tabu mo kaciva na Kalou qo mo kalougata. Rawa ni kacivi koya na bogi daidai me vakalougatataki iko. Tukuna o Jepesi, bless me indeed. Vakalougatataki au vakaidina. Keda dau noda bula tu na kai Viti na madua. A lai yaco vei Jisu se da madua ga. Kua ni madua. Kacivi koya. Tukuna vei koya na cava me cakava. Tukuna koya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Na cauravou gona qo o Jepesi tukuna koya, ni vakalougatataki au vakaidina. Mai na nona sucu, nona vakilai koya o Jepesi me mai cauravou, sa sotava tu ga na yaluma na rarawa. Baleta ra sa dusi koya. Da lako tani, baci lako mai qo rau vakatubu rarawa. A vakatokacataka koya ga o tinana. Sa mosi vei koya ka tukuna o koya, ni vakalougatataki au vakaidina. Bless me indeed. Dua na ka e duatani kina na Kalou qoka, baleta o koya e rawa ni veivakalougatataki. Vakatekivu 26 sa dausiga tu na vanua. Kaya na Kalou vei Aisake, e lailai na dausiga a sotava na tamamu o Eparama. Io iko, kua ni lako sobu i Ijipita, tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Do not go down to Egypt. Stay in the land which I shall tell you. Na Ijipita na tamata, na tevoro, na vurevure ni bula vakayago. Kaya na Kalou, kua ni lako i kea, tiko ga noqu vosa. Tiko na vanua au vosa tiko kina vei iko. Au lolo tiko ena 40 na siga, 40 na bogi mai Lepanoni. Qo na gauna sa vakaraitaka kina vei au na Kalou na raivotu ni soqosoqo lotu na All Nations. Au qai raica noqu bula vakayalo sa sega sara ga ni veiraurau kei na raivotu levu sa biuta tu na Kalou meu na cakacakataka. Au sa qai lolo, au dry. Sega ni dua na wai, sega ni dua na kakana, sega mada ga niu tiloma noqu ikasivi. Au sa kerea vua na Kalou ni solia ga vei au na kaukauwa me rawa ni cakacakataka kina na raivotu ni sa vakatakila vei au. Na ika40 ni siga ni noqu lolo, e rua ga na ka e vakaraitaka vei au na Turaga. Matai, cega vei au na iVola Tabu. Niu raica na iVola Tabu, na matanivola kece e tu i kea, e vaka tu na uto ni dua na tamata e pamu tu mai. Qai kaya vei au na Turaga, na veimala ni vosa kece e tiko ena iVola Tabu, e tu kina na bula. Qai vakaraitaka vei au na kena ikarua na ivunivuni kece vakadua nei Setani. Au qai vola kina dua na lesoni e vitu vakadua na foolscap. Na yaca i Setani ga e tiko ga na iVola Tabu, dau vakayagataka o koya me veitemaki kina. Au qai kaya vua na Kalou, au sega ni kerea vei iko mo raica na, au sa kila tu na bula tu na iVola Tabu. Au kerea na kaukauwa. Ni sega ni solia vei au na kaukauwa, ra na qai kauta ga na yagoqu i Viti. Au na lolo tu qo me yacova noqu mate. Io, au cavuka nikua noqu icegu, au na bula tawamudu. Baleta au tu sara tu ga e matamuni. Na raivotu ga ko ni vakaraitaka, ni qai lewa au cei me lai cakava. Ka 43 ni siga ni noqu lolo, sa qai release-taka vei au na Kalou na kaukauwa. Na ka au talanoataka kina ya, e vakananumi au ga na Kalou. Kila na kaukauwa a release-taka vei iko na gauna ya, Au na saravi kina na bogi edaidai. Na tauvimate ena bula, mataboko ena rai, lokiloki ena cici, baleta nikua na Kalou ena veisautaka na draki o lako curuma tiko. Kena bogi sara ga na bogi ni siga edaidai. Kalou e se bera vakadua ni veisau. Iperiu 13:8. Karisito se koya koya tiko ga. Mai na siga na Noa, ya na siga vakatotaki kina na qoli nei Pita. Kauta mai kina na soli nei Pita na ika, na siga a muduki kina na idavedave ni dra. Siga na Noa ya, nikua, kei na veigauna sa bera mai. He will never change and never fail. Ka ga mo cakava nikua, vakaio me veisautaka na itukutuku ni nomu bula na Kalou qoka ena bogi edaidai. Tukuna o koya, ni vakalougatataki au vakaidina. O Aisake qai tukuni vaqo na iVola Tabu na Vakatekivu 6:12, a sa kakaburaki o Aisake. Na vanua vata ga e dravuisiga, e tamusuka yadrau. Dua ga na gauna lekaleka, lima na ivakatagedegede ni nona vakalougatataki. And the Lord blessed him, and he reaped hundredfolds, and he became rich, katolu, and richer, kena ikava, until he became very wealthy. Lima vakadua na ivakatagedegede ni a vakalougatataki koya ga na Kalou. Kalou e vinakata me laveti iko. Kalou sega ni vinakata mo tiko i ra, kaya o koya na iVakarua 28. Koya na vukei iko mo uluna, sega ni o buina. Mo tiko i cake, sega ni o tiko i ra. Nikua sa da buina tu ga, da paisitaka tale na buina o keda na lotu vaKarisito. Era liutaki keda tu ira vei kalou matakau. Da sa tamata cakacaka tu. Baleta da sega ni via kaciva tiko na yaca ni Kalou oqo. Ni na oti na soqoni qoka, Kalou ena laveta cake nomu bula. Ka ga mo cakava nikua, biuta e dua na vakatulewa. Kaciva na yaca ni Kalou oqo. Tukuna o koya ni, "Bless me indeed." Jekope, vakalougatataki koya na Kalou. Vesuka o koya na agilosi, qai kaya vaqo o koya na Kalou vei koya, "O cei na yacamu? What is your name?" "Jacob." "You are no longer Jacob, you are Israel, the multitude of blessings." Sa na yacamu o Isireli. Idewadewa ni veivakalougatataki. Kalou rawa ni vakalougatataki iko ena bogi edaidai. Tukuna o Jepesi, ni vakalougatataki au vakaidina. Ni vakalougatataki au vakaidina. E kamikamica dina na ka e dau cakava na Kalou. Ni da talanoataka, eda weruka vakawasoma, ena kamikamica tiko ga baleta ni ka dina ga e cakava na Kalou. Koya sega ni dau solia na ka lasulasu. Kedatou ni dua sa yali e dua na yaloka ni matana, na vuniwai ena solia vei iko e dua na yaloka ni matamu, ka mapolo. Ka lasulasu. E caudre tu mai, e waqa tiko mai, e sega ni bobo rawa. Ni drau moce vata dua na tamata, tamata mapolo, ena bobo tu ga na matana koya e solia dina na Kalou. Ia koya mapolo, koya na wanonovi vei iko tu ga. Baleta e ka lasulasu. Dua na neitou italatala a lako ena dua na vanua, rau qai veitalanoa tiko ena dua na turaga e mata mapolo. Qai tukuna vei au na italatala, au sa oca. Au sa via moce. Qai redi vaqo se a waqa tu ga mai na mata ni turaga qo. Se o koya sa moce tale ga. Na mapolo ga se a waqa tu mai ya. Tukuna o koya, qai kila ga ni sa moce, ni sa tagi mai nona ikedru. Ia sa tagi mai nona ikedru, se waqa tu ga na yaloka ni matana ya. Ya gona na ka mapolo, ka lasulasu. Ia na Kalou sega ni dau solia e dua na ka lasulasu. Koya e solia o koya na ka dina, ka vinaka taucoko. Ni sa vakabulai iko, vakabulai iko sara ga vakaidina. Ni sa sereki iko, sereki iko vakaidina. Kaya tiko na iVola Tabu ya, ni sa sereki kemudou na Luvena, dou na qai sereki vakaidina. When the Son set you free, you'll be free indeed. Koya solia na ka dina. Na smile ka dina. Na matavuvale ka dina. Ka 19 ni vula o Diseba qo, e yabaki 40 kina na noqu matavuvale. Au se bera ni vidiki Radini vakadua. Se bera tale ga niu vosa cataki koya vakadua. E rogoca tu na Kalou na ka au tukuna qo, vakarorogo tale tu ga mai qo Radini. Se bera tale ga ni vosa cataki au vakadua. Sa kamikamica na matavuvale. Me ka 19 ni siga ni vula o Diseba, Au sa kaya vei koya, watiqu, ka 19 ni December, daru sa takosova kina na dravuisiga. Sa 40 na yabaki. Au kila na milk and honey sa toka i liu oqo. Kamikamica na matavuvale. Sega ni kamikamica na matavuvale na levu ni lavo, se na levu ni qele, se na itutu vakavanua, vakalotu, vakamatanitu. Na kamikamica ni matavuvale ni da kaciva tiko na yaca ni Kalou. Baleta o koya na solia tiko vei keda na ka vakaidina. Rawa ni o lai vula ono se yabaki dua e loma ni vale, mai vale, o sega vakadua ni rogoca dua na kaila me dua e karalaki, se mo kaya vei ira dina, e, na ka qo me caka. Baleta e totoka ga o Jisu. Kemuni na veimatavuvale, gone, ni lako vei Jisu. Baleta o koya ena solia vei kemuni na draki ni veilomani vakaidina. Tukuna tiko na cauravou oqo ka vakalougatataki au vakaidina. Bless me indeed. Kalou rawa ni vakalougatataki iko vakaidina nikua. Au a kaya tiko na bogi, dua na turaga mai Nawaka, masulaka nona bisinisi. A milionea tiko na gauna oqo na turaga oqo. E rawa ni cakava na Kalou ya. Kevaka ga o sa vakadinataka nomu kacivi koya ena bogi edaidai. Na program e lako tiko qo, baleta me o kauti iko mai ki na dua na vanua dredre kei na dua na vanua rawarawa. Vanua ca kei na vanua vinaka. Na vanua e tao tu kina vakadua na bula, kei na vanua e veivakalougatataki kina na Kalou. Tukuna o koya, vaka na Kalou, vakalougatataki au vakaidina. Kena ikarua qai tukuna o koya, ni vakarabailevutaka na noqu tikina. Enlarge my territory. Or enlarge my border. E kerea o koya vua na Kalou. Na cauravou vakatuburarau oqo qai dewadewa tale ni bula vei ira kece na Isireli. Ni sa vakarabailevutaki koya na Kalou. Au a talanoataka tiko na vuvale au a susu mai kina. Na Kalou sa vakarabailevutaka na noqu bula. E rawata vua na Kalou ya me vakarabailevutaki iko. Au tiko i vale na dua na siga sa lako mai rua na gone lalai qo mai Suva. Au se tiko na, au moce tu, a lako na radini. Rua na gone lalai rau tiko, e cava? Dua na squatter sa dua curumi tevoro tiko kina. Dua curumi tevoro tiko na nodratou vale, qai mani talai koya mo tamana, keirau ni mai kacivi iko. Io, okay. Keitou lako sobu vua dua na lori. Keitou yaco ni vei tiko na vale. Kele ga i ke tou qai taubale sobu, keitou taubale sobu. Keitou yaco yani ya na vale curumi tevoro tiko. Au sa curu yani. A ratou sa saga me ratou vasaga e dua na ibe me tevu i ra, me bau ibe vinaka mo dabe kina. O koya, dou kua ni, e normal tiko vei au na draki dou lako curuma tiko qo. Ke a biuta i ke na Kalou me play-taka matamudou na video ni noqu matavuvale e vinaka cake qo. Dou kua ni leqataki au. Oti au sa veiwasei o yau vei iratou na bula vinaka. A lako tiko noqu veiwasei, vaka sa vanomodi tale na tevoro. A via lako tale mai o koya me join mai na veiwasei. Au sa sega ni via masulaki koya, au sa veiwasei tiko ga. Lako tiko ga na noqu veiwasei, au vuki yani, au tabaka na yadrena. Vinaka vakalevu Turaga, sa sereki na marama oqo. Yali vakadua na tevoro. Baleta na cava? Na Kalou rawa ni vakarabailevutaki keda. Me solia na kaukauwa e tiko vei koya mai lomalagi, me solia vei iko nikua. Me dolava na katuba mai lomalagi, me vakalougatataki iko vakaidina nikua. Kaya o Jepesi, "Bless me indeed and enlarge my territory." Kila na Kalou na vakalougatataka dina vakaidina na vanua vakaturaga oqo na vo. Au ni sega ni kurabui ni levu era na milionea, au sega ni kurabui ni levu na bisinisi lelevu, au sega tale ga ni kurabui ni levu na gone ni vanua oqo era na rogo ena qito, ena vuli, ena veikoro cecere, ena tekivu na bogi edaidai. Ni sa na vakarabailevutaki kemuni na Kalou. Dua na cauravou youth tiko mai Nausori, qo na vica na yabaki sa oti. Gone qo se bera mada ga ni qitotaka vakadua na rakavi. Sa ra qito ga o koya, tukuna o koya, "Ei, talatala, masulaki au mada meu dua na dauqito." Sa mani masulaki koya. Siga Vakarauwai ya lai qito sara tu o koya na nodratou timi ni Bau. Qito, ratou sa raici koya sara na timi ni Tailevu, ratou sa pikitaki koya sara mai. Timi sara ni Tailevu, lai timi ni Warrior, timi sara ni vitu, dua ga na yabaki, Dua sara na nona contract mai Northern Ireland. Na yaca ni cauravou ya o Timoci Nagusa. Dua ga na yabaki nona tara na pala ni rakavi, dua sara na nona contract mai valagi. Keitou a sota mai England, ra kaya o ratou na timi ni Viti tale ra qito tu mai kea. Keimami qo sa bau keimami dradra vinaka, keimami qai dua neimami contract. O Jim sega, dua tu ga na yabaki. Yagona ni vakarabailevutaka na Kalou na noda bula. Kemuni na cauravou, goneyalewa, ni via rogo na qito, kila, na nomu vinaka e tiko kece vua na Kalou. Jemesa 1:17, au sa kaya na bogi, na veika vinaka kece ga sa na taka ga mai cake. Kaya tiko o Jepesi, "Bless me indeed and enlarge my territory." Au sa taroga tiko vua na Turaga, na cava mada ni solia kina vei au na itukutuku lekaleka qo? Qo na bogi ni veivakalotutaki. Tukuna vei au na Yalo Tabu, sega na itukutuku qo au na cakava ina vo. Levu au na vakarabailevutaki ira. Era na sega ni yacova rawa na nodra vakasama na vanua cava au na laveti ira kina. Ena taura tiko na vakatulewa ena bogi ni siga daidai. Kalou e rawa ni vakalougatataki iko vakaidina ena bogi nikua. Kevaka o biuta wale ga dua na vakatulewa me vakataki Jepesi, kaciva na yaca ni Kalou qoka, tukuna vei koya me vakalougatataki iko. Dua na cauravou eratou lasu na itokani, eda kila o Josefa. Qori na neitou bobula, dau voli koya. Voli o Josefa. Yaco tale i vale nei Potifa, kaya tale o na wati Potifa, o koya e via vesuki au, vale ni veivesu. Nodra saga me ra tabaki koya sobu, o Josefa lako tu ga ena mata ni Kalou. Taura ga e dua na tadra, vakarabailevutaki koya na Kalou. Na loma, kaya vaqo ko Fero, Ijipita taucoko, sega ni dua e laveta na ligana kei na yavana, vakavo ni o vosa Josefa. Ena throne ga au na liuvi iko. Control-taki Ijipita me prime minister Ijipita, mai na loma ga ni vale ni veivesu, vakarabailevutaki koya na Kalou. Rawa beka ni o kaya mai nikua, talatala, au sega ni vuli vinaka. Talatala, o yau sega tale ga ni tu vei au dua na ivurevure ni bula. Sega ni dua na ilavo, sega ni dua na capital. Na capital ga au sa tukuna tiko yani qoka, kaciva ga na yaca ni Kalou, Kalou ena sotavi iko ena bogi ni siga daidai. Kalou ena sotavi iko sara ga vakaidina ena bogi nikua. O Josefa, vakarabailevutaki koya. O Tevita, taura ga e dua na vatu me cobara e dre i Koliaci. Nona na throne mai Isireli, ni a vakarabailevutaki koya na Kalou. Tukuna tiko vaqo ko Jepesi, ni vakalougatataki au vakaidina, ni qai vakarabailevutaka na noqu tikina. Enlarge my territory. Enlarge my border. Na vanua cava o nanuma ni o sa yala toka kina? Au nanuma niu sa na yala tu ga ena volivolitaki ena makete. Baleta ni sega ni cava vinaka na vuli. Dua na gauna au lako tiko mai Australia, o ratou na veitinani, ratou tiko kece mai Niusiladi, o ratou na luvequ, ratou vuli kece mai Niusiladi. Mai na lai tiko vata kei iratou Radini. Au lako mai Australia, meu lako mai Viti, me mataka ga ni siga tarava, meu lako i Amerika. Au mani lai cakacaka tiko i valenivolavola, sa bogi levu. Au sa qai biubiu mai valenivolavola. Meu sa lako i vale, au lako mai, e bogi tiko ni Vakaraubuka. Au raica ni tau tu na uca, ra duri tu na turaga na marama ena makete levu i Suva, na wawa basa ena mataka ni Vakarauwai. Au kele na motoka, au tarogi ira ni sa vakayakavi. So era kilai au, so era sega ni kilai au. Vodo mai le rua. Mani cicivaki na vanua ni barbecue. 500 vakacaca na dola. Au volia mai na barbecue. So ra yaduataki ira na parcel. A ratou vakarau, au sa vakarau meda na masu. A ra wanonovi au tu mai meu masu. Au sa qai tukuna vei ira. Kila na ruku ni teveli ni moce tiko kina qori. Qori na noqu idavodavo ena vitu na yabaki. Au nanuma ni sa na i koya ya na noqu icavacava. Na Kalou qai vakarabailevutaka na noqu bula. Sa qai lako tiko ga mai Niusiladi, ni mataka meu lako tale Amerika. Au via talanoataka ga vei kemuni ni Kalou e sega ni buli keda meda buina se meda na tiko i ra. Da biuta dua na vakatulewa, Kalou rawa ni laveti keda cake. Kena yakavi sara ga nikua. So na gauna da dau beitaki ira na noda itubutubu. Au lako yani vei ira na dau volitaki butu mai na Grantham Road mai Suva. Vaka mai qo vei au dua na cauravou ni Vanua Levu volitaki butu tiko. Talatala, kila noqu tu qo dua na ka noqu sevaki tamaqu. Au sevaki tamaqu kina. Me bau tea tu mada ga o koya e 500 na vuniu mo rawa ni volitaka tu na bu. Au kaya, se sara ni kila tamamu ni o na mai volitaki bu. Qai kila o koya mo vuli vinaka mo rawa ni o cakacaka. So gona da dau qai beataki ira na tamada na tinada. So da dau beataka tale na tamada dau vakatevoro. Sega. Na ka kece da lako curuma, Roma 8:28. Ni sa veivuke na ka kece ga me tara cake kina na nodra vakabauta ira sa lomana na Kalou. All things works together for good to those who love God according to his purpose in Christ Jesus. Na ka o lako curuma e tikitiki ni nomu vinaka. Na ka ga mo cakava nikua, kaciva na nomu Kalou, koya na vakarabailevutaki iko. Vakalougatataka tale ga na nomu bula. Dou nanuma tiko vakaveitamani, vakamatavuvale, ni sega soti ni dau rawa ka cake mai vei ira na sa tiko i cake na koro oqo, Kalou rawa ni laveti iko. Kalou rawa ni vakalougatataka na nomu bula. Kevaka o biuta wale ga dua na vakatulewa nikua, mo kaciva na yaca ni nomu Kalou. Tukuna tiko o Jepesi, "Bless me indeed and enlarge my territory." Qai kamikamica na mua ni tiki ni Vola Tabu oqo. Qai solia vei koya na Kalou na ka, and God granted his request. Na Kalou sara ga e grantaka. Me via tukuna o Jepesi, ke vakatokayacataki iko cala o tinamu, ke ra dusi iko kece na tamata ni o vakatuburarawa, ni o sa kacivi iko mai, au mai, au na vakarabailevutaka na nomu bula. Na gauna oqo sa gauna dredre tiko era kaya na tamata i Viti. Ia oqo na gauna kamikamica rawarawa duadua ke o kaciva na yaca ni nomu Kalou. Sega ni dua na dredre me mata ni kena isa na Kalou. Kalou vakaitamera na Kalou oqo. Koya rawa ni walia na nomu leqa ena loma ga ni dua na sekodi. Tukuna vaqo ka na iVola Tabu, qai vakaio na Kalou. And the Lord God granted his request. Da vakarogoca e levu na italanoa ena iVola Tabu, na ka e cakava na Kalou vei vua na turaga ni valu. Koya e lako mai vei Jisu qai kaya o koya, noqu tamata e tauvimate. Qai kaya o Jisu, daru lako vata yani. Qai vaqo na turaga ni valu oqo, Turaga, o yau, au turaga ni valu. Niu kaya me ra cici, era cici. Au kaya me ra dabe, era dabe. O kemuni Turaga, sega sara ga ni yaga mo ni lako e noqu vale. Ni vosa wale ga mai, sa na bula na noqu tamata. Qai kaya o Jisu, au sa qai raica dua na vakabauta levu e Isireli. Qai lako na turaga ni valu oqo, qai yaco yani na nona vale, a ra kaya, sa bula nomu tamata. Gauna cava? Gauna sara ga rau veitalanoa kina kei Jisu. Baleta na cava? Na Kalou e grantaka his request. Ni vosa ga mai, sa na bula noqu tamata. Na cava mada o gadreva tiko me cakava vei iko na Kalou ena bogi edaidai? Au kila ni levu o ni nanamaki tiko mai nikua. Dua na ka me na sotavi iko kina na Kalou. Au via tukuna vei iko dua na good news. Ena sotavi iko vakaidina na Kalou na bogi ni siga edaidai. Sega ni dua na lesu tale lala. Sega tale ga ni dua na kauta lesu na nona icolacola. Na bogi nikua o na sarava kina na Kalou. Me vaka na noda ulutaga tiko ni vunau ena bogi ni siga edaidai, na Kalou e rawa ni veisautaka na ka o lako curuma. Jairo, na gauna e lako yani kina, qo dua ni liuliu ni dua na valenilotu o Jairo. Marika wase 5 e talanoataki tiko kina na turaga oqo. Lako o koya qai lai kaya o koya vei Jisu, isa, Jisu na noqu Turaga, na luvequ gone yalewa sa voleka sara tu ga ni mate. Ni lako ga mai Turaga, ni mai tabaki koya na ligamuni, ena bula na luvequ. Lord, my little daughter, she's at the point of death. Just come, Jesus. Lay your hand on her and she'll be recovered. Tukuna o Jisu, daru lako yani. Takoso na marama tu drau balavu, tara na tutu ni sulu nei Jisu. Kaya o Jisu, dua sa tarai au. Tukuna na marama oqo, o yau. Luvequ, sa vakabulai iko nomu vakabauta. Se vosa tu ga vua na marama tu drau balavu o Jisu, ratou sa lako yani lewe ni vale nei Jairo, kua ni vakaoca na Turaga, na luvemu sa mate. Tukuna o Jisu vei Jairo, kua ni rere, vakabauta ga. Fear not, just believe. Rau qai lako yani loma ni vale, sa lako tu na veitagicaki. Vakatalai ira kece i tuba o Jisu, kauti tamana ga kei tinana, vata iratou o Jemesa, o Pita, o Joni. Qai vunau coko ena mate ya. Talitha kumi, au sa kaya vei iko, tu cake mai. Gone yalewa, tu cake mai. Qai tu cake na gone yalewa, yabaki 12 qoka. Soli koya tale vei tamana kei tinana. Baleta na cava? God granted their request. Dua na ka o gadreva tiko mai, na Kalou ena sotavi iko sara ga na bogi nikua. Kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, dua na ka o gadreva tiko, sa dredre, sa sega ni rawa ena kaukauwa vakatamata. Au vakavinavinakataka na Kalou oqo. Tukuna tiko vaqo na Aisea 40, 29 kei na 31. Sa dau solia na kaukauwa vei ira sa malumalumu. Vakalevutaka na kaukauwa vei ira sa sega ni gumatua rawa. Era na malumalumu, oca na cauravou, bale na tamata bula. Ira waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale, cabe cake vakatabana vaikeli, cici sega ni oca, lako sega ni malumalumu. Kalou ena release-taka vei iko nikua e dua na power. Mo na vakadinadinataka ni Kalou rawa ni veisautaka na draki ni bula o lako curuma tiko. Au talanoataki Joni, au talanoataka noqu bula. Kalou rawa ni veisautaka na draki o lako curuma. Ni dau talanoa vei iratou na luvequ, ratou dau kaya, "Ta, e dina. E vadina qori na ka o lako curuma." E liu, luvequ. Na ka au talanoataka kina mo dou kila, dou sa sega ni tovolea na dredre ya, baleta au sa mai biuta e dua na vakatulewa o yau. Au sa biuta e dua na vakatulewa meu sa kaciva na yaca ni Kalou oqo. Na noqu a kaciva na yaca ni Kalou oqo, dou mai tovolea o kemudou na kena vinaka, dou mai vuli vinaka. Baleta ni Kalou oqo e dau rogoca na noda kaci, dau rogoca tale ga na noda tagi. Cava sara mada o lako curuma tiko ena bogi edaidai? Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu ni o Jepesi e tamata vakaturaga ena matadratou na nona, na tacina. E dua ga na ka e leqa tiko kina. Se volai tu beka na iVola Tabu vavalagi, ka vaqoka, Jabez was more honorable. Honorable than his brothers. E vakaturaga tu o koya na mata. Na gauna sa mai laveti koya cake kina na Kalou, sa lai yacova koya na yaca ya, honorable. E vakaturaga. Baleta ni sa laveta cake na nona bula na Turaga. Cava mada o lako curuma tiko na bogi edaidai? Au talanoataka tiko na bogi ni a kenisa o Radini, Kalou qai veisautaka na draki ya. Se bula tiko ga qo o Radini. Au a paralasi o yau, Kalou qai veisautaka na draki ya. Baleta e rogoca dina tiko na kaci na Kalou. Koya dau sotava dina na gagadre. Kevaka wale ga da biuta e dua na vakatulewa, meda lako mai vei koya na bogi edaidai. Da raica na iVola Tabu, na nodra gagadre eso na marama turadrabalavu, sotava na nona gagadre na Kalou. Na vukavuka mai Pecisaita, sotava na nona gagadre na Kalou. Na lokiloki mai lagilagi, e dau duatani dina ga na Kalou. Baleta o koya rawa ni veisautaka na draki eda lako curuma tiko. Au se via vunau vakabalavu, na Yalo Tabu ni Kalou sa tukuna vei au, cegu. Qo na gauna meu sa veisotavi kina na loma ni rara oqo. Laga dua na sere, worship team. Vanua cava o tu kina, na Kalou sega ni kauti iko mai vakacalaka na bogi edaidai. Kalou ena sotavi iko vakaidina ena bogi ni siga edaidai. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Da cuva ena masu. Turaga na Yalo Tabu, vinaka vakalevu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na neimami Tui. Vinaka vakalevu sara nomuni sa yalana na noqu ivunau me rawa ni oni saravi na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ra na vakadinadinataki kemuni ni oni wainimate dina ni veimataqali mate kece ga, ni wali ni veimataqali leqa kece ga ena bogi ni siga nikua. Era na lako mai vei kemuni Turaga, kua ni dua me na lesu tale lala, me ra lesu tale katoa kece ena matamuni. Turaga na marama, cauravou, goneyalewa, na isolisoli ena bogi edaidai keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Ni laga ga vei keda e dua na sere oqo, Vakusakusa mai vei Jisu. Kauta kece vei Jisu. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Na noqu icolacola. Bogi nikua ena sega ni na lesu tale mai. Ko na kunea. Vinaka vakalevu Jisu. Na nona vakacegu. Nanamaki tiko mai ni na sotavi iko vakaidina na Kalou. Na bula e kabara. Vinaka Jisu. Kauta mai vua. O na lesu tale katoa ena bogi edaidai. Mo tauri Jisu. Me nomu Turaga. Sa Jisu ga. Jisu ga. Lako mai vei Jisu na wekaqu. Na iwali ni leqa. Na cava mada o gadreva ena nomu veimataka? Turaga na marama, kemuni na vakamatavuvale. Vinaka vakalevu Jisu. Ka cegu na marau. Mo soli. Yaga vei koya. Na nomu oca. Nomu oca. Sa varau cava na veisureti. Nomu icolacola kece ga. Ke sa yavalata tiko na yalomu na Yalo Tabu, lako cake mai. Baleta na matalotu o lewena, isoqosoqo lotu vinaka. Ia na Kalou ena veisotavi iko na bogi ni siga edaidai. So na gauna da dau nanuma, sega, de lakolako keimami lai lotu vata, sega. Na veimatalotu kece era isoqosoqo lotu vinaka. Lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Baleta ga na bogi nikua, na nomu bogi mo na sotavi kina. Kaya tiko na iVola Tabu, edaidai ga na siga ni bula, edaidai na siga ni veivinakati. Cegu oca, mate ni suka, tubu ni dra, mate ni batabata, mosi ni kete, mosi ni ulu. Tolu na marama, sa balavu tiko na gauna, sa sega ni, sa tauvi kemudou tiko na turu dra balavu. Dou lako mai na bogi edaidai, sa kena sa tiko nomudou kato ni gone. Ke sega ni dou na lako mai na bogi nikua, na rawa ni kauti kemudou na ibulubulu na mate qori. Dou lako mai vei Jisu. Cegu oca, lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Sa na laga tale ga vakadua na sere qoka, au sa na veimasulaki. Vei kemudou na tauvimate tiko, dou na, Kalou na vakabulai kemudou ena bogi nikua. So vodo wheelchair. Vinaka vakalevu Jisu. Cecere ga ko Jisu. Lailai kece ga na leqa, e cecere o Jisu. Turaga na taukei na vo. Radini vanua, o ni na bula vinaka. Kece ga vua, kauta kece vei Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Sega ni dua na lesu tale lala. Matai ni ka eda na masu ni vakatutusa. O iko vata kei au edaru tamata ivalavala ca. Roma 3:23. Ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, eda sega ni yacova rawa na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. Ni o na masu wale ga ni vakatutusa mai na vu ni yalomu, ke o kaya, talatala, au dau vakatutusa, sega ni dua na veisau, baleta iko vakatutusa ga mai na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 kei na 10. Ni o sa vakatusa mai na gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu, tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Vakamuremure au na qaqa ni masu oqo, Turaga Jisu. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au gadreva dina na bula. Au sa kerea na nomuni veivosoti. Ni vosota kece na noqu malumalumu. Ni bokoca na noqu ivalavala ca. Ena siga nikua Turaga, au sa vakatulewa meu muri kemuni Jisu. Mo ni vakalougatataki au. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni sa bokoca na noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa rawa ni kaci Apa Tamaqu. Sa noqu na bula tawamudu. Ena yaca i Jisu Karisito, noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au. Era lako mai vei kemuni. Era sega tale ga ni gadrevi au, era gadrevi kemuni. Levu na tauvimate era duri tu nikua. Wheelchair, era na tu cake, era na lesu ena bula vinaka. Tara na nodrau bula na tauvimate mai na uludra ki na boto ni yavadra. Vavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, yate vusu, na veidrodraki ni dra, na veiviciko eso, na isema ni sui, na sui tu, na qurulasawa, na dibi, noqu Kalou, na qaqalo ni yava, qaqalo ni liga. Au tagutuva na curse, varusa na cakacaka ni butobuto, mera na bula ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga, au sa raica na ligamuni ni sa dodo edaidai. Era sa vakabulai na veimataqali mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Tu cake, tu cake na, qo, tu cake, tu cake, tu cake. O iko sa tu cake rawa tiko qori wheelchair, e? Cei na yacamu? Sinati. Asenaca. Biuta na wheelchair. Biuta. Raici au mai, raici au mai. Toso yani vakatikitiki na wheelchair. Tu cake, tu cake, tu cake. Tu cake na, tu cake iko, tu cake nau. Tu cake, tu cake. Io. Taubale mai vaqo. Taubale. Raici au, raici au tiko mai. Taubale vaqo. Tolu, tolu ga ni kalawa, tolu ga ni kalawa, tolu. Dua. Tu cake, tu cake. Dou lako mai kea na dau ni veiqaravi. Dou lako mai kea, dou tokoni koya tiko mai. Tauri koya cake. Ni sa caka vaqo na veimasulaki, kemudou na dau ni veiqaravi dou duri toka mai dakudra, e? Tu cake nau, tu cake. Tu cake, tu cake. Mai, tu cake. Keveti koya cake. Raici au tiko mai, raici au tiko mai. Kua ni o na Kalou sa vakabulai iko, e? O cei na yacamu? Asenaca. Asenaca. Kua ni o vakasamataka nomu stroke, e? Iko raici au tiko mai, qori duri nau. Taubale sara vavinaka o nau. Vinaka tale ga na davo me rawa ni da yavala kina na dra. Asenaca. Tolu ga na ikalawa. Biliga tani i tuba na wheelchair. Biliga tani na wheelchair qori. Raici au tiko mai, Asenaca. Raici au. Tiko qori o koya na rawa ni tauri iko tiko, e? Raica. Tolu ga ni kalawa, e? Ia kalawa sara. Kalawa. Lako. Io. Taubale wavoki mai iko nau. Io, lako wavoki qori. Ko qori. Yavalata, yavalata na yavamu, yavalata mada ga na yavamu ko e stroke tiko. Qori, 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 raica, sa yavala rawa. Tu cake, tu cake, tu cake, tu cake. Dou vasaga iratou tiko yani keri. So vei kemudou na italatala. Dou lako mai ke, kemudou na dau ni veiqaravi. Kua ni o wanono tale tu mai muri qori. Io, laveta tale ni gamu ke, kua ni leqataki iratou qo, ratou sa lako wavoki tiko qo. A biu tiko na wheelchair. Na mate cava e tauvi iko tiko, laveta cake na ligamu. Tubu ni dra, turu dra balavu, mosi ni ulu, leqa ni mavoa ni qito. Kua ni leqataki iratou qo, io, lako wavoki tiko, lako wavoki tiko. Laveta cake na ligamu ke o tauvimate, au sa sega ni rawa ni lako yani keri. Vakabauta ga na Kalou na vanua o tu cake tu mai kina qori. Da cuva na masu. Turaga na Kalou dau veivakabulai. Na yacamuni o Jiova Rafa. Ni tara na nodra bula na tauvimate. Era lako mai vei kemuni nikua Turaga. So na mate era sa valuta tiko mai vakabalavu. Sa ra sega tiko ni rawata. So era sa kaya na vuniwai ni sa sidrawa. Nikua keimami na saravi kemuni. Ni tara na nodra mona. So beka tauvi brain tumor. Na cegu oca. Kidney failure. Leqa ni uto. Leqa ni yate Turaga. Na cancer ni sui. Cancer ni kato ni gone. Cancer ni sucu. Cancer ni dra. Biuti ira kece na luve ni Kalou ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Turaga ni tagutuva na curse. Vakarusa na cakacaka ni butobuto. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vakila ni sa tarai ira na liga mana, na ligamuni o Jiova Rafa, na dau ni veivakabulai. Sa lako tani kece vakadua na mate. Sa yaco na bula, o ni a kaya, au sa lako mai me rawa na bula. Bula e rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Sa bula kina o ira na tauvimate ena bogi edaidai. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina. Dau loloma duadua ga. Emeni. Emeni. Io, taubale wavoki, taubale wavoki. E vata, e ligamu, ligamu, e vamu mawi, matau. Raici au mai. E, sega, raici au ga mai. O cei na yacamu? Iko sega ni vosa tale tiko ga, e? Baleta e sa na matau qori, a? Io. Laveta cake ga na yavamu matau. Lave cake, qori, qori. Kua ni leqa, rau tauri iko tiko qori. Yavalata, yavalata qori, qori. Caqe, caqe tiko mada, caqe, caqe. Qori, caqe tiko. Qori, sa yavala tiko qori. Sa qai koya me lako wavoki. Vakarau meda na masu tale. Tukuna vua na Kalou e tolu na ka me cakava vei iko ni bera ni yacova na vula o December. Cavuta vua na Kalou e tolu na ka lelevu o sega ni o rawata, sega ni rawata tale e dua. Baleta o koya e kaya vei Patimeo, tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko. Na gauna au masu tiko kina mai Nawaka, na turaga vakabisinisi ya, koya sa tukuna sara ga, o yau meu na milionea. Na gauna qo sa milionea tiko na turaga. Cavuta vua na Kalou na ka o sega ni o rawata. Bobo taucoko, cavuta rawa ni bera niu masu. Turaga, vinaka vakalevu na bogi edaidai. Au boletaki kemuni tiko, Turaga. Vinaka vakalevu ni ra sa tekivu taubale na stroke. Se mani stroke na yasana imatau se yasana imawi. Kemuni na yacamuni o Jiova Rafa na Dauniveivakabulai. Nodra bula kece na wekamuni, na luvemuni era tiko ena loma ni rara oqo, ira na vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Na tolu na ka era cavuta nikua, Turaga, o ni na cakava vei ira na neimami Kalou. Me vaka o ni a cakava vei Patimeo, ni a cakava vei Ana, ni a cavuta vei kemuni me dua na luvena tagane. Sega ni keimami kerea qoka me baleta me rawa ni keimami sotavi. Keimami kerea na tolu na ka oqo me rogo kina na yacamuni na Kalou. Tagutuvi laivi na kasi muri ira tu mai. Dolava na katuba e tasogo. Favour-taki ira, Turaga, ena matamuni. Ni tukuna vei ira ni era luvemuni, era nomuni tamata. O ni tamadra, era luvemuni, o ni nodra ivakatawa era sipi ni nomuni lomanibai. Ni vakalougatataki ira me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Mo ni vakarokorokotaki na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni. Naka. Sa vakacava toka na? Vinaka tiko, e? Ia. Vinaka vakalevu. Na kemudou kece na raica dou sa lako tiko qo. Raica mai, oqori, raica. Na Vola Tabu e tukuna, vorata na tevoro. Koya ko tukuna kina mo dou taubale. E? Ena dro tani vei kemudou. Na kena vavalagi, resist the devil. Resist. Ko sara ga ni o ciqoma, ni stroke tiko. Baleta na nomu vakasama ga ena o na valu tiko kina. E? Iko, ko ni ciqoma. Tukuna vei koya na stroke, iko sega ni tikina e goqu. O yau na taubale. Qori au sa caqe rawa tu qori, e? Na nomu vakasama ga, vaka o se rerevaka tiko dua na tavulaki iko, e? Iko, kua ni lako tani mai na wheelchair qori. Na turaga mai Pecisaita, koya 38 na yabaki, tukuna vua o Jisu, tu cake, taura na mocamoca ka lako. Kena vavalagi, arise, take up your pallet and walk. Na vosa qo na arise, change your thought pattern. E? Kua ni o dabe tiko vakadua. O na vakaloloma. Iko buli mai mo taubale, mo lako wavoki. Io. Sa vinaka. Kemuni kece na solia vei au na tiki ni veva na bogi. Sa lai masulaka kece tiko mai. Kalou ena sotavi kemuni. Vei kemuni na qai kauta yani veivakatawa, na lai masulaka tale tiko na bogi. Ko ke vinakata tale so na ka mo na lai masulaka, ke vola mai. Kauta mai. Au sega vakadua niu vucesa na masulaka na ka au gadreva. Baleta na nona vosa na Kalou ya, kevaka e rau le rua, rau lomavata ni rau kerea e dua na ka, na Kalou ena vakayacora. Au yalataka vei iko na ka o na vola, o na lai duavata mai kei iko, me rawa ni sotavi iko kina na Kalou. Va ga na ka au tukuna na bogi, cakava tale ya. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu me kaukauwa kina nomu vakabauta. Kena ikarua, masu vakalevu mo vakarerei Setani. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca, na Kalou sa bokoca nomu ivalavala ca. Kena ikava, lako sara i lotu, na matalotu cava o lewena. Lai lotu kina vakavinaka, qarava na kena itavi. Ena vakalougatataki iko kina na Kalou. Au na tiko voli ga i ke na yakavi qoka, so tale na ka au vinakata mo na kerea, daru na qai lai veitalanoataka. Na Kalou sa sotavi iko na bogi edaidai, vinaka vakalevu sara nomu lako mai. Tovolea mo lesu qoka, mo sa biuta eso na ka o kila ni dodonu me biu. Ratou sa kunei Jisu na tamata vuku, qai vakasalataki iratou na agilosi, ni dou sa lesu na nomudou vale, dou muria na sala tani. Baleta na sala ratou a muria mai, lako tiko mai kina o Eroti. Keda kece eda kila vakavinaka na cava dodonu me biu. Ni o cakava ga ya, na Kalou sa na cakava tiko mai na ka vovou ki na nomu bula. Tovolea mo yadrava nomu bula ni masu. Quiet time na mataka lailai, kei na nomu masu ni bera ni o moce na yakavi. Nomu kakua ni o veitalanoataka eso na ka e sega ni na vukea nomu bula. Lako vata kei ira na tamata era rerevaka tiko na Kalou. Tukuna tiko na vuku o Solomoni, ni o veitokani vata kei ira na vuku, o na vuku. Veitokani vata kei ira na lialia, o na rusa. Companion with wise, you shall be wise. Companion with fool, you'll be destroyed. Era na vakarusai keda, so era sega tu ni lotu vakavinaka. Da yadrava na vanua eda veitokani kina. Kalou na vakalougatataki kemuni ena bogi ni siga daidai. Da cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinaka Turaga ni sa mai ra tu cake na stroke. Era na taubale vakavinaka, era na bula vinaka, era na bula balavu. Me rawa ni vakarokorokotaki kina na yacamuni. Na veimataqali mate taucoko sa vakabulai. Ira na yavavala tu mai na nodra matavuvale sa vakavinakataki. Ira na vakarorogo mai valagi, sega tu beka na nodra pepa ni lewe ni vanua, Niusiladi, Ositerelia, Amerika, Igiladi, na veivanua tale eso, sa dolavi nikua na kena katuba. Me na vakalasuya na ka era kaya na tamata, ni dina tiko ga na Kalou. Vakalougatataka na veimatalotu kece vaKarisito. Vakalougatataki ira vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Vakalougatataka na dela ni yavu vakaturaga oqo e Navo. Ena kena yavusa e lima, nodra bula na turaga na taukei Navo kei Radini. Ira kece na dra ni vanua vakaturaga qoka o Navo, era tu ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura, me ra sa sotavi mai vei kemuni. Ira na wekai keimami era lako mai na veikorokoro kece i Nadi, ira na vakarorogo tiko mai na bogi daidai, neimami vata kece na nomuni veivakalougatataki. O ira na tauvimate era sa vakabulai. Ira na vesuki era sa sereki. O ira na druka era sa mai qaqa. O ira na tucala era sa vakatudonutaki. Koya e lako tu na buto sa celavi ira na nomuni rarama. Ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yaca e dua bau, na yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Vakarau laga tale vei keda e dua na sere, sa cava kina na noda soqoni na bogi daidai. Ni laga na sere qoka, da na vakavinavinakataka tiko na Turaga. Ia via vola tale e dua na tiki ni veiyavu me kauta mai vei au. Qo e lai vola. Keda na laga na bogi nikua, meu lako tu ki vei. Dou cegu na mataqiriqiri. Dou tune mai. Meu lako tu ki vei. Vinaka. Sa kaci ko Jisu. Tawa, qai tinia tiko vei keda na lotu. Emeni. masu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Turaga. Rawa ni keimami mai vakacavara na itavi ena bogi edaidai. Sa vakavinavinakataki na nodra bula na turaga na qase levu. Bobula i Karisito. Sa domo ni Kalou vei keimami ena ikarua ni bogi ena yakavi edaidai, ena dela ni vanua vakaturaga ena Vo na kena yavusa e lima. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni na neimami Turaga. Ko ni na qai maroroi tu na nodra bula, serauni ira, vakauasivi na nodra ilakolako lesu tale i Suva, kei na lai tomani na itavi. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni era tu cake tu na bogi edaidai. Ena veiyasa ni vanua kece era dui lakova mai kei na nona biuta tu mai na nodra dui veivuvale. Keimami sa nuitaka edaidai ni na qai maroroya lako lesu na nodra dui lakolako lesu na neimami Turaga ki na nodra veivuvale. Lai maroroi tu na bula ka waraka tu na veigauna talei ko ni vakarautaka na neimami Turaga. E vakalougatataka na dela ni vanua vakaturaga i Navo kei na yavusa e lima. Vakacabera kina na yabaki vinaka i Jiova. Vakamalumalumutaki na mate, na leqa kei na ca. Qaravi tu kina na cakacaka ni lomamuni na Kalou. Keimami sa nuitaka tu ga na nomuni veiceguvi kei na nomuni veivakarautaki. Ni na vakacaberi tale ga na kena sasalu me matasawa. Dolavi tu na kena ivurevure me ra kua ga ni ra guilecava. Nodra vakatusa tiko ga ni sa i kemuni na Kalou, na Kalou ni vanua vakaturaga oqo, kei na kena veitabatamata, kei na kena veitabagauna. Ko ni vakarokorokotaki ka dokai kina neimami Turaga. Rogoca neimami masu. Vakalougatataka vakatautauvata neimami bula. Ni vakasukai vata na nomuni loma. Loma i Jisu na Luvemuni. Vakacegu ni Kalou sa uasivita na ka kece ga e kilai rawa. Sa maroroya na lomadra kei na yalodra me ra veikilai vakayalo kei kemuni. Ena siga oqo kei na veigauna kece ni bula sa vo, neimami Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Jisu. Qaravi tiko ga na noda soli, soli tiko na gauna vei iratou na turaga ni vanua. Au vakabauta na ka era tukuna tiko na qase levu na kena vakarautaki mai na tikini pepa na bogi. Me kau ga mai cake qo, mai biu vata ga dua na kateni sa.